Kalakowan bhâghus ka'dinto ampon paddhâng, kalakowan jhubâ' saka'dinto jhughân paddhâng. Al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Bhârâng sè halal ka'dinto ampon paddhâng, bhârâng sè haram jhughân paddhâng. Bhâghus bân jhubâ', halal bân haram, sadhâjâna bhâkal abâli dâ' ka bi'-dhibi' sèbâng. "Man 'amila shalihan falinafsih," pasèra orèng sè aghâbây bhâghus, berarti orèng jârèya aghâbây bhâghus kaangghuy abâ'na dhibi'. "Wa man asa'a fa'alaiha," orèng sè aghâbây jhubâ', berarti jhubâ' jârèya bhâkal abâli ka abâ'na dhibi'. "Wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid," Allah ta' pernah kanèyajâ dâ' ka sadhâjâ kabulâ-kabulâna. Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah. Orèng mon alako kabhâghusân, bhâghus napa'a bisaos, maka bhâkal andi' efek bhâghus dâ' ka orèng panèka. Tapè saka'dinto jhughân sabhâligghâ, dhusa, ma'siyat sekeccil apapun pastè bâdâ akibatta dâ' ka setiap pelakunya. Dosa sekecil apapun pasti ada efek sampingnya kepada setiap pelakunya. Enga' napa'a bhâi dhusana. Kalakowan dhusa ka'dinto ampon kita tahu bersama. Arasanan misalla dhusa. Afitna dhusa. Orèng neng bi'-dhibi'ân misalnya, neng bi'-dhibi'ân dhing malemma umpamana neggu' HP, bi'-dhibi'ân. Tapè umpamana orèng panèka bermaksiat, aghâbây dhusa, tettep kalakowan dhusa panèka bhâkal bâdâ'â efek otabâ napa nyamana akibat dâ' ka setiap pelakunya. Napa'a bisaos. Mangkana, napa kalakowan jhubâ'? Onèng sadhâjâ kalakowan jhubâ'. Orèng ta' azakat misalnya, jhubâ' onèng. Orèng ta' asolat misalnya, jhubâ' onèng. Onèng sadhâjâ pon kita padâ napa sè jhubâ', napa sè bhâghus. Tapè sareng olama èjellassaghi, ada beberapa akibat, ada beberapa efek samping dari setiap dosa, apapun dosa itu. Orèng mon alakowan dhusa, maka pertama, annaha tudhhibul ilma. Orèng panèka bhâkal kaèlangan èlmona. Orèng panèka, Pa', èsettir kalabân èlmo. Orèng sè bhâghus panèka èsettir èlmo. Orèng sè palèng bhâghus èsettir èlmo. Orèng mon segghut alakowan dhusa, napa'a bhâi dhusana, maka èlmo sè bâdâ neng è atèna locot satu demi satu, perlahan-perlahan locot. Sè èmaksod èlmo panèka bânnè orèng, bânnè santrè sè ajhâr è madrasah, è pondhuk, bânnè, Pa'. Kita, setiap kita memiliki ilmu. Salat wajib can èlmo. Orèng mon alakowan dhusa, èlmona panèka lontor ghân sakonè'. Èbâlâi cengkal. Cengkal sara. Sara'an bân ana'na. Nah, sanèka. Mon katemmon bân orèng, misalnya, abu, atokara malolo, tadâ' bhendherra orèng, sara'an bân ana'na, berarti mon bâdâ enga' nèka, orèng panèka berarti dhujân alako dhusa. Dhusa apa ta' iyâ sè èkalako engko'? Iyâ, abâ' dhibi' sè onèng, Pa'. Mangkana ca'èpon permulaan pidato ghellâ', bhâghus panèka ampon onèng, jhubâ' jhughân ampon èkaonèngè. Setiap kalakowan dhusa ponapa'a bisaos, sekecil apapun, maka dhusa panèka berakibat maèlang ka èlmona bi'-dhibi' sèbâng. Èlmona Allah panèka, Pa', aropa'aghi cahaya. Orèng mon bhâghus, misalnya, mapan, misalnya, orèng panèka berarti bâdâ nurnya Allah neng è atèna orèng panèka. Bâdâ ra'-tèra' otabâ cahaya Allah yang dititipkan ka atèna orèng panèka. Sapanèka jhughân orèng sè alakowan dhusa, sè alakowan jhubâ', sè kencengan ma'siyat, berarti orèng panèka tidak memiliki cahaya apapun di hatinya. Tadâ' ennor sakalèn. Dhâddhi sè èkalako jhubâ' malolon, pas. Jhubâ' malolon, arasanna, afitna'a, sè bâji'â, sè èriyâ. Kalakowan jhubâ' malolon. Kalakowan jhubâ' malolon. Berarti orèng panèka neng è atèna sudah tidak ada ilmu. Mon tadâ' èlmo, berarti tadâ' ennorra, tadâ' cahayana. Mon tadâ' cahayana, berarti orèng panèka sudah memiliki tanda bahwa orèng panèka lebur alako bhârâng sè jhubâ'. Pasèra bisaos, Pak? Ghulâ bân sampèyan misalnya cengkal la'-bâlâ'ânna umpama ta' ènggi. Makè èbâlâi sèya jhâ' karowan. Berarti ghulâ bân sampèyan teppa'na dhujân alako dhusa. Sanajjân ta' apangrasa. Cellep-cellep sè senter salawatan kana', misalnya, ta' ronggu umpama, berarti dhujân alako dhusa mon nganèka, Pak. Tè-ngatè. Padâna orèng kennèng kencing manis, bâdâ tandhâna pon, jhâ' nang-tennang, Pak. Tandhâna ghulâ bân sampèyan mon atè panèka salalu sengka-sengka-sengka, berarti abâ' panèka teppa'na bânnya' alako dhusa. Sènga' mon alako dhusa, Bapa'. Tako' ghulâ bân sampèyan ta' sempat atobhât, tako' ghulâ bân sampèyan ta' sempat nyo'on sapora pas dâpa' ka ajhâl. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Jhâ' jân-dhujân alako dhusa, karna dhusa bisa maèlang èlmo sè bâdâ neng è atè. Lambâ' Imam Syafi'i ka'dinto aghuru ka Imam Malik. Jadi, Imam Syafi'i, Pak, andi' ghuru nyamana Imam Maliki. Imam Malik manabi singkatanna. Imam Syafi'i panèka, Imam Maliki panèka ghâdhuwân kètab nyamana Kètab Muwatta. Kètab Muwatta panèka, Pak, aèssè 1000 hadis. 1000 hadis. Dhâddhi, Imam Malik panèka ariwayataghi hadis bânnya'an 100.000 hadis. Èsarèng, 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 sampè' tersisa 1000 hadis. Dan itu namanya tercantum dan tertuang dalam kitab Muwatta, terkenal. Muwattanya Imam Malik. Alit-jilid, Pak, possa'. Imam Syafi'i, apa Imam Maliki panèka ngarang kètab Muwatta panèka abiddhâ 40 taon. 40 taon ngarang kètab, Pak. Bân, ya, mon ghulâ bân sampèyan bilâ rè kan. Berarti molaè ghi' ngodâ Imam Malik panèka cè' pon orèng soleh, Pak. 40 taon abiddhâ ngarang kètab. Kemudian, dâteng Imam Syafi'i nyantrè. Omor, bâdâ sè adhâbuwâghi omor 10 taon. Nyantrè ka Imam Maliki. Mondhuk ka Imam Maliki. Dâpa' 3 taon mondhuk, berarti Imam Syafi'i omor 13 taon. Kètab Muwatta sè èssèna 1000 hadis, afal Imam Syafi'i. Afal, bânnè ngartè, Pak. Afal. Afal ètoro' ghilir dâri sèttong, duwâ' sampè' ka 1000, nomer 1000 hadis, afal. 3 taon afal. Kemudian Imam Maliki adhâbu, "Inni arallaha qad alqa ala qalbika nuran." He Syafi'i, tang santrè, engko' ngabâsaghi neng è atèna bâ'na jârèya bâdâ cahaya. Karena begitu cepatnya menghafalkan hadis, jumlahnya 1000 hadis dalam waktu 3 tahun. Omor 13 taon afal Imam Syafi'i dâ' ka kètab Muwattanya Imam Malik. Imam Malik ghuruna adhâbu, "Cong, bâ'na ma' cora' andi' cahaya neng è atèna." Dâremma terrosanna, "Fala tutfi'hu bidzulmil ma'siyah." Sènga', yâ, cahaya sè bâdâ neng è atèna bâ'na jhâ' patè'èn, jhâ' papadhâm, jhâ' papetteng kalabân cara ma'siyat dâ' ajunanèpon Allah. Pènter Imam Syafi'i, cerdas Imam Syafi'i, tapè palèng cerdassa orèng mon dhujân alako ma'siyat, petteng atèna. Petteng cahaya ghellâ', celleng polè, Pak. Mangkana, nèka noduwâghi bahwa saongghuna ma'siyat ka'dinto, dhusa ponapa bisaos ka'dinto, bisa matadâ' ka èlmona ghulâ bân sampèyan. Orèng nèka mon pon ta' andi' èlmo, kasarra, Pak, mon pon ghâli atè, sara'an bân hèwan, sara'an bân sapè, sara'an bân patè, sara'an, Pa'. Manossa nèka mon kadhung sara, sara luar biasa. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Mereka memiliki hati, tapi hatinya tidak berfungsi sama sekali. "Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha." Mereka jârèya andi' dua mata, tapè matana ta' bisa ngabâs è dimma sè hak, è dimma sè batil, è dimma sè bhendher, è dimma sè sala. Buta, petteng, ta' paddhâng napa sakalè. "Wa lahum adhanun la yasma'una biha." Mon atè kadhung ghâli, dua kopèng panèka tertutup, tidak bisa mendengar peringatan dan ilmu-ilmunya Allah. Mangkana jhâ' jân-dhujân kaulâ bân sampèyan. Walaupun neng bi'-dhibi'ân, ma'siyat napa'a bisaos, dhusa napa'a bisaos, kènè' enga' napa'a bisaos, tettep bâdâ efek, bâdâ akibat sè mengganggu ka atè kaulâ bân sampèyan. Ini yang pertama. Sè nomer dua, orèng mon dhujân ma'siyat, ma'siyat nèka bisa nyebabaghi sababun li hirmanil arzak. Ma'siyat panèka bisa aganggu kalancaranna rajhekkè. Orèng sè alakowan dhusa, sè alakowan jhubâ', bisa terganggu kalancaran rejhekkèna, bisa terganggu. Napa, bu, mon kadhung abâ', misalla, mon kadhung alakowa 2 arè ta' mandi sakalè. Jhâ' kodhu abhâjâng 2 arè ta' mandi sakalè. Orèng panèka walaupun bânnya' lakona, tapè dhujân alako jhubâ'. Lebur sè tek-ngothek ka tatangghâna, umpama, kenceng sè nyangka'a jhubâ' ka orèng laèn. Karè lakona kaulâ bân sampèyan. Anapa ma' sanèka? Sabâb dhusa jhubâ' sè èkalako kaulâ bân sampèyan justru mengganggu kalancaranna rajhekkèna kaulâ bân sampèyan bi'-dhibi' sèbâng. "Innal abda la yuhramur rizqa bidzambi yusibuhu." Dhusa sè èkalako orèng panèka menyebabkan serretta rejhekkèna abâ' dhibi'. Engko' ta' iyâ alako kabbhi kalako bân ko' la. Dhâghâng rèya marè, atanè rèya marè, ngobu rèya marè, ngobât rèya marè, ma' ta' lem hasèl. Coba introspeksi diri, kembali ke diri kita. Ingat bahwa salah satu yang membuat rezeki kita sempit adalah perbuatan dosa. Sekecil apapun dosa itu, tetap berpengaruh ka kaulâ bân sampèyan. Bahkan èdhâbuwâghi, kalakowan dhusa panèka manabi pon atompo', jangankan rajhekkè sè tombu dhâri bhumè, jhâ' kodhu jhâghung, bhâbâng, padi sè tombuwâ kalabân subur. Aèng dhâri attas langngè' ta' nyapcap manabi dhusa terlalu bânnya' èkalako bân manossa. Saèngghâ sareng Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, manabi ojhân ka'dinto abit ta' toron, otomatis bu-tombuwân ka'dinto ta' bhâghus. Manabi bu-tombuwân ta' bhâghus ka'dinto, otomatis bhuto ojhân. Saèngghâ jhâ' sakèngnga tadâ' hèwan neng è alam dhunnya panèka, tadâ' hèwan-hèwan sè odi', niscaya aèng panèka bân Allah ta' èpatoron. Ojhân panèka ta' èpatoron. Mon terlalu bânnya' ma'siyat. Anèka, saèngghâ manabi terjadi panas luar biasa misalnya, hèwan-hèwan nèka ngoca' ka sakanca'na, "Iyâ ta' iyâ, hawa sè ta' cè' panassa ta' iyâ?" Misalnya, penyakit umpamana ghi' bhuru, Pa', arè ma' nyèlo kabbhi, anu rèya, kot-kokot ma' cothot kabbhi, colo' rè ma' ghâtel kabbhi ca'na sapè. Sapè nèka acarèta ka kancana, "Saongghuna engko' bân bâ'na rèya èkennèng efekka dhusana manossa sè bâdâ neng è alam dhunnya." Saèngghâ ta' èberri' kasuburan bân Allah, ta' èberri' kaberkatan bân Allah. Mangkana, dhusa panèka nyebâbbhâghi malaratta rejhekkè kaulâ bân sampèyan. Nèka mon dhusa kènè', bagaimana mon dhusa rajâ? Azina, misalnya, azina. È dimma, Pa', bâdâ rèng ajhuwâl abân, umpama sakèng rèng binè', dimma bâdâ rèng ajhuwâl abân soghi, Pa'? Larang, Pa'. Manabi neng-ghuneng è Facebook karo orèng BO, BO, orèng ajhuwâl abân kassa', sakalè juwâl, Pa', 700, 1.500.000, sakalè maèn. Larang, Pa'. Mon karo lakon neng è tengnga tegghâl jhâ' mellèyan rèng binè', Pa'. Potong ta' ètemmo tengnga, Pa'. Bânnè ta' kellar mellè jhâmo, bânnè. Ta' kellar mellè rèng binè', larang rèng binè'. Bahkan mon ka paraabânan nèka bâdâ sè èjhuwâl sakamè' juta. Tapè èabâsaghi, tadâ' sè sukses, Pa'. Tadâ' sè sukses. Anapa ma' ta' sukses? Mungkin terlalu banyak maksiat. Mungkin terlalu banyak dhusa abâ' kaulâ bân sampèyan. "Iyyakum waz zina," ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâuwin, yâ, zina jârèya jhâuwin. "Fa innahu yurisul faqrah," karena zina menyebabkan fakir ka ghulâ bân sampèyan. Napa polè orèng lakè'? Orèng lakè' nèka mon azina ghi' usaha bhândhâ, Pak. È dimma sè ollèya pèssè? Jhâ' bâjârân padâ pas-pasan mon sè dhâddhi karyawan, umpama. Jhâ' sè adhâghâng nèka abo, maghi dhâghâng jhâghung padâ toron ongghâ, Pak. Dhu, ngolak 4.000 tèmbhâng 3.500, padâ. Paghi' mellè, yâ, umpama, abo. Malarat, malarat, nyarè malarat, nyarè malarat, Pak. Dâ' remma, èngghi umpamana terro, sè bâdâna pondhu' ghurudhu' umpamana. Ta' osa entar ka sè laèn. Maksiat napa' bisaos aganggu ka ghulâ bân sampèyan. Kè'-lakè' misal ngabâsaghi entar ka pasar, jhâ' ma' lebur ko' ta' iyâ, andi' laghânan ko' osal mellè, asalebbârân malolo. Akaosan tèpès ko' lebur mon bâdâ rèya, bâ sènga', sènga'. Abâ' ajhuwâlân ghu-lagghu, dhing è bitong dâpa' ka compo'. Ma' ta' hasèl ta' iyâ. Nah, yang menyebabkan ta' hasèl, maksiatta ghulâ bân sampèyan. Jangan dikira polana dhâddhi karyawan andi' bâjârân, bân bulân otabâ mèngguwân enga' tokang misalnya. Jangan dikira, "Oh, marèn ko' narèma 500," umpama. Jangan dikira, Pak. Allah mon kadhung matadâ', Pak, ta' sampè' 2 mennit, sobung dhunnya ghulâ bân sampèyan. Hati-hati, maksiat bân dhusa panèka aganggu kalancaranna rejhekkè ghulâ bân sampèyan. Nomer tello', orèng mon dhujân alako maksiat, "Wahsyatun yajiduhal 'asi fi qalbihi." Orèng panèka bân Allah ta' ghellem èberri' jembhâr. Orèng mon sè alakowan jhubâ' atèna salalu èpasompek bân Allah. Bingung malolo, ta' nemmo bhendher abâ' nèka. Dâ' remma sè nyaman abâ', toju'â jhâ' can-nyanyèyan, toju'â ta' nyaman, manjhengnga ta' nyaman. Neng-enneng ta' nyaman, ajhâlân ta' nyaman. Alako rèya ta' nyaman, dâ' iyâ ta' nyaman. Berarti ghulâ bân sampèyan, mon lako ta' nyaman, berarti dhujân alako dhusa ghulâ bân sampèyan. Kènga'èn, Pa', dhusa apa ta' iyâ bân ko' sè èkalakoè? Kasompekan, kabingungan, karopekan bân Allah sè ètètèpaghi ka orèng sè maksiat menyeluruh. Kapadâ manossana, ropek kabâdâ'ân. Salekko, salekko kabâdâ'ân. Wa baina imra'atihi, ka binèn, binèn sala malolon, ta' nemmo bhendher. Makè la binèn adhândhân, raddhin, abeddhâ'ân sè ro'om, sala pagghun sala. Mon ka orèng pelaku maksiat. Wa auladihi, ana'an, ana'an napa polè ana'an. Wa aqaribihi, tatangghân, bu, polè tatangghânna, Pa'. Sala malolon, sala malolon. Naudzubillah, naudzubillah. Èdhâbuwâghi è dâlem kitab Ibnu Katsir, "Wa law ijtama'at lahu ladzatud dunya bi asriha." Jhâ' sakèngnga dhunnya bân saèssèna panèka ètompo' èbâghi ka orèng sè dhujân dhusa panèka, lam tafi bitilkal wahsyah, maka dhunnya sapossa'an panèka ta' bisa mèlang kasompekanna orèng sè dhusa ka Pangèran. Papossa' pon, pasogi'in pon, pasogi'in. Dhunnyana possa' misalnya, kendaraanna possa', bengkona ghântheng, tapè dhujân alako maksiat, teptep dhunnyana ta' menyebabkan èlangnga sompekka abâ'. Artèna ponapa, Pa'? Mon ghulâ bân sampèyan lako sompek malolo, umpama, mari kita sadar diri, introspeksi, iyâ ta' iyâ engko' ma' sompek ketto'. Iyâ ta' iyâ engko' ma' lako ta' cokop kalakowan rè ko'. Tanè la lèbâr, dhâghâng la adhâghâng, tapè ma' ta' lem ghenna abâ' rèya. Ayo kita kembali kepada diri kita. Mungkin kita banyak melakukan dosa yang tidak kita sadari. Abâ' rè ma' sengka yâ, ma' sengka malolo umpama. Ayo kita sadari, mungkin ghulâ bân sampèyan terlalu banyak dosa yang tidak kita sadari. Orèng mon pon alako dhusa bânnya' panèka, bânnè ghun sompek malolon, tapè bân Allah sampè' èpacelleng atèna. Mon atè panèka pon celleng, maka izdadat hiratuhu, maka kaposanganna orèng panèka semakin kuat, semakin kuat. Posang, Pa'. Ta' nemmo nyaman, ta' nemmo nyaman. Naudzubillah, summa naudzubillah. Mangkana setiap kabhâghusân panèka bhâkal bâdâ bâlessanna, setiap kajhubâ'ân jhughân bâdâ bâlessanna. Nomer empa', orèng mon dhujân maksiat, hirmanut tha'ah wal ibadah. Orèng panèka sengka alako bhâghus. Sengka alako bhâghus, Pa'. Asalawatanna sengka, sengka. Abhâjângnga sengka, berjamaah sengka. Asadhâka'a èman. Sengka, sengka, sè alako bhâghus sengka. Berarti orèng panèka bânnya' ghâllun ma'siyat. Lambâ' bâdâ orèng adhâbu dâ' ka Imam Hasan Al-Basri, "Ya Aba Sa'id, he Aba Sa'id, Kèyaè Hasan, inni abaitu mu'afa, abdin ka'dinto sehat luar biasa. Wa uhibbu qiyamal lail, abdina senneng jâgâ malem. Wa u'iddu tuhuri, bân ghulâ siap kaangghuy ngadhep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè suatu waktu ghulâ pas ta' jâgâ. Fama bali la aqumu, ma' ghulâ ta' jâgâ?" Sehat tèng malemma. Sè tèdungnga pon tèdung ghi' bâri', alarm pon èodi'in. Lebur abâ' biyasana atahajjudan neng tengnga malem. Suatu waktu ternyata pas ta' jâgâ. Anapa mon sanèka? Imam Hasan adhâbu, "Dzunubuka qayyadatka." Saongghun bâ'ân jârèya ètalè'èn bân dhusana. Berarti mon abâ' ghulâ bân sampèyan sengka sè ibâdâ neng è bâkto malem, berarti ghulâ bân sampèyan dhusa terlalu bânnya'. Imam Sufyan Ats-Tsauri adhâbu, "Hurrimtu qiyamal lail khamsata asyhurin." Ghulâ panèka bân Allah pernah èpasengka alako ibâdâ neng è bâkto malem selama 5 bulân. Imam Sufyan Ats-Tsauri panèka, Pa', salah satu madhab, jâ' sakènga madhab panèka èterrossaghi, madhab panèka bâdâ ennem. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Sufyan Ats-Tsauri, Imam Daud Adz-Dhahiri. Jadi Imam Sufyan Ats-Tsauri selevel dengan Imam Syafi'i. Adhâbu, "Sèngko' pernah sengka ibâdâ malem selama 5 bulân." Arapa ma' sanèka? "Bidzambin adznabtuhu." Sabâb sèngko' pernah ngalakonè sèttong dhusa. Sèttong dhusa, bânnè dhusa li-bâliyân. Mungkin pernah lebur ngabâs pokang orèng binè', mungkin pernah ahubungan bân orèng binè' laèn, mungkin pernah arasanan, mungkin pernah ajhubâ'âghi orèng laèn, mungkin nyangka jhubâ' orèng laèn. Saèngghâ sèttong kalakowan dhusa menyebabkan 5 bulân abâ' ta' kenceng sè ibâdâ'â malem. Na'udzubillah. Mon pas ghulâ bân sampèyan dhusa malolo, dâ' remma sè ibâdâ'â ghulâ bân sampèyan. È dâlem kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali adhâbu, "Kam min akalatin mana'at qiyama lailatin." Bânnya' saompa'an nasè', saompa'an sè èdhâ'âr orèng bisa mengganggu orèng panèka sengka abhâjâng neng è bâkto malem. Saompa'an, Pa'. Saompa'an karo dâri bhârâng-bhârâng sè ta' ghenna. Bisa sengka abâ' panèka sè jâgâ. Cengngar pon kacengngar ompama pon, cengngar pon. Kèng ko' roko'an, pi-hapiyan, dung-tèdungan. Èsoro abhâjâng du raka'at, ta' ghellem, ta' sempat. Berarti mon nga' nèka ghulâ bân sampèyan terlalu bânnya' dhusa dâ' ajunanèpon Allah. Torè ghulâ bân sampèyan abâli ka Pangèran, apa ta' iyâ tang dhusa sè èkalako sèngko' rèya? Kemudian selanjutnya, para' marè, Pa'. Orèng mon dhujân ma'siyat nèka èkabâji'in bân orèng laèn. Orèng sè dhujân alako jhubâ' èkabâji'in orèng laèn. Jangankan orèng laèn, Allah ka'dinto bâji'. "Fal 'asi yabghadahullah." Orèng sè dhujân alako dhusa èkapegghelin bân Allah. Iyâ, jhâ' rèng la nyala ka Pangèran, Pa'. Soro abhâjâng ta' abhâjâng, soro bhâghus ta' bhâghus misalnya. Allah duka. Mon Allah pon duka, maka alqal bughda fi qulubin nasi lahu. Maka orèng panèka, Allah bhâkal nètèpaghi rassa bâji' ka setiap atèna orèng laèn. Mon orèng ghulâ bân sampèyan nèngalè, umpama, nèngalè, katemmowan bân orèng alako jhubâ', umpama kasarra malèng, pas nganalè, bâji' atèna ghulâ bân sampèyan, Pa'. Walaupun ta' èoca'aghi, bâji'. Sengka ngabâsaghi orèng, "Wuh, arowa orèng ro kèna crèmè ro." Misalla, acolo' binè orèng. Ngabâsaghi sengka ghulâ bân sampèyan. Itu adalah langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèngkan ghulâ bân sampèyan, jâ-kajâ, jâ' ceng-kenceng sè alakowa dhusa. Yang paling hebat, orèng mon kenceng alako dhusa panèka, maka ada efek samping, fi'lus sayyi'ati ba'daha. Orèng panèka bhâkal alako dhusa laèn. Mangkèn abâ' misal kellar mellè togel, lagghu' bhâkal mellèya polè togel. Mangkèn abâ' umpamana ta' abhâjâng dhuhur, lagghu' bhâkal ta' abhâjângnga polè. Nèka, Pa', efekka ma'siyat. Mangkèn umpama arasanan orèng, lagghu' bhâkal arasana polè. Pokok setiap kajhubâ'ân nèka andi' efek samping, orèng panèka naman berpotensi jhubâ' malolo. Kadhâ jhubâ'â malolon, kadhâ jhubâ'â malolon. Sanèka, Pak. Siya, jhâ' dâ'-adâ'ân ta' ètemmo rè ko', dâ' budi ta' kèra ètemmo. Nga' nèka parasaanna, Pak. Siya, padâ na'-kana' sakola. Entar sakola ko' jhâ' ta' ètobi' rè, jhâ' ta' entar sakalèyan. Lagghu' ta' entar polè karo, Pak. Sè bolos, sè bolos umpama asakola kalowar. Ta' sanèka, Pak. Ghi' masakè' otabâ ghi' masakè'. Ta' abâli ka pondhuk umpama. Siya, enjâ' rè ta' èsangsi ko'. Lagghu' bhâkal ghi' masakè' polè, Pak. Terbukti ghulâ bân sampèyan lambâ' ghi' ngajhi, bilâ sengka, rang-sabârâng sè èkalakokan, Pak. Bu-malabu. Mon ètarèma bân bapa', oh, iyâ dinah, Cong, mon lalabu asalinan kassa'. Lagghu' bhâkal bu-malabu polè. Pastè nèka pon. Kalakowan jhubâ' sè èkalako sakalèyan, dâ' budi bhâkal alakowa polè. Alako polè, Pak. Mon kalakowan bhâghus, mon kalakowan bhâghus, sapanèka jhughân kalakowan bhâghus alako sakalèyan, dâ' budi insyaallah bhâkal alakowa polè, sapanèka. Dhâddhi, ngèrèng ghulâ bân sampèyan selalu introspeksi. Zaman lambâ' panèka orèng-orèng sè calaka' hanya karena perbuatan dosa. Orèng sè bân Allah èsèksa hanya karena perbuatan dosa. Korun bân Allah èpatè sellem bân dhunnyana, karena lambâ' Korun panèka dhusa amarghâ cerrè'. Fir'aun panèka bân Allah èpatè sellem 950 taon dhâddhi rajâ. Bân Allah èpatè sellem lem tasè' matè kafir, itu karena melanggar, tidak beriman dâ' ka Nabi Musa. Bânnya' kaom-kaom lambâ' bân Allah sè èsèksa. Kaom Nabi Lut panèka alabân ka Nabi Lut, amaèn lakè'an, èpatè'è bân Allah Ta'ala. Kaomma Nabi Hud, nyamana Nabi kaom Ad, bân Allah panèka èsèksa sampè' cèthak bân bhâdhân panèka aobâ. Sadhâjâna panèka mènangka karena terlalu banyak perbuatan dosa. Dhâddhi ngèrèng ghulâ bân sampèyan, dhusa napa bisaos kènga'è, ada efek yang kembali ka ghulâ bân sampèyan dhibi', bânnè ka orèng laèn. Ka ghulâ bân sampèyan dhibi' ada efeknya, bâdâ kata'nyamanan-kata'nyamanan.